Aji 10.000 besik. Bekel pregina biasa to. Untuk penonton di Ogang. Buah berangan, buah kedondong, tepuk tangan dong. Prémbon 24 jam. Nyén ja sing nyak kedék, nyén ja sing nyak ica. Kal nunas icang di pura, di budalé pang angka-angka. Makanya harus kedék. Di budalé pang sing angka-angka. Demen ati sing mara kedini. Pih, sapa sangra ban mantan tunangné? Aduh. I Wayan Warsi. Potongné semampai, semeter tidak sampai. Bangkiangné cekel gondolayu, alias amun sakan beton. Pamekasné sing jit nebut. Yén to man mememeng di kelabah ngentut ngeseng. Bup, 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 bup. Mara kedini, Pak Wayan. Pak Wayan pregina sareng sami, kopi, téh, napi susu. Gitu. Asing, sing kopi, téh, susu, sing apa, jus. Gitu. Aduh, eng demen ati, sangra pun bajang-bajang jegég-jegég. Cewek-cewek. Tawang cewek, tegareng cek pasti wek. Yén to nemu jujuk nika cowok. Dija klejo angga ada nak wok. Nah, yén to ya, odah jet matik. Alias sing magigi. Betek apa perjani tek apa? Nyonyah, nyonyah ada to. Nyonyoné bebenyah. Nah, jani panghibur masyarakat jani. Balian pengeng pregina sugih. Sing ja nunas sesari gén mai. Bisa mapunia kéné né. Lén malu. Ternyata nik-nik dini demen kén pis barak-barak. Nah, kanggoang kéné-kéné malu, nah, kéné-kéné malu. Madan bong kanggo mantu nasi. Ajak lima kan, ajak lima kan. Mara kauk bang pes jag nyajak, nang bang gaé onyang pati klikit lasem. Nah, ajak lima kan, ajak lima. Menghadap penonton, sing dadi belakang penonton. Nah. Tenang, tenang, bermain. Ayo, ya. Menghadap penonton. Mabarisan, mabarisan, mabarisan. Nah, ayo, ayo. Ini kéngkén nih. Mabaju safari. Bé, samana sapotné luung. Kolen né sing ngisi. Né nak cerik prekele. Nyén adané? Komang nyén? Komang Slamet. Adi patut cara kuluk jumah. Kuluk jumah Slamet mesti ada. Siu. Oh, sing menjawab né, mbok man siu. Kelas kuda, Bu? Kelas 5, ranking kuda? Wah, ranking sing tawané. Ranking di peken ngan oyongan né. Rajin-rajin belajar. Nah, nanya, nanya. Ini ada anak, anak ini, nah. Ada dia. I Kadék Lalang. I Kadék Lalang. I Kadék Lalang dija masuk né? SD, SMP, apa SMA, apa perguruan tinggi? Né pasti kelana suud umah apa né? Suud umah angkat kéto dakin. Wih, kalau tangannya sing mekréang. Krék, krék, hai, sana, belang burungé. Nah, nah, nah. Woi. Yo, naik, naik, naik. Yo, naik, naik. Oyong, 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 oyong. Ini nada nih. Hah? I Kopang. I Nopa. Makéngkén ajak I Nopi. Né ija, ija liat, né dadua mapalu né. Jangan, menghadap penonton, main, main. Jani nyén kena bani nyawab pertanyaan itu. Wis limang kali yang. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Jawab, jawab, malu. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Sing kena pada jawab, tawang. Sing, Bu. Siapa nama pahlawan wanita Ibu Kartini? Di SD sing maan pertanyaan kéto. Balian bengong yén ngemang jawabané men magending bareng-bareng. Ibu kita Kartini, putri sejati, putri Indonesia, arum namanya. Ini ada nih. Ibu Arum. Sing Kartini ya. Dia pakai kan lain pada pas tuh. Ih, Bu, kapan aja? Ih, méméné cantik saja. Oh, oh iya. Berjoget, berjoget. Nyén paling luung goyang tuh man pipis. 10 tali, 10 tali. Goyang, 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 goyang apa gadangané? Nyén paling luung goyangné tuh man pipis 10 tali. Penonton dadi juri potlot. Ya. Angkat tangan tinggi-tinggi. Nah, goyang yang baik, goyang yang baik. Nah. Goyangkan pantat. Iya. Jamané, jamané, jamané. Eh, wong tua rabi perawan. Eh, rawané, rawané, nangis baé. Amat tua. Kalau ngalih pipis sih, Pétruk. Nang siu. Ya, siu. Tawang kembali ke tempat. Né pis 100-100 né mara paham ban Pak Darmika nyak celep ngalu kokombé. Pang sing rugi perusahaan. Jani kauk nyaman, jani botak, jani botak, botak pang ada jak mapitung nini. I botak bangun dah. Bangun, bangun. Nah. Bangun, bangun, bangun. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Buak maling talu sudang goréng layur léngkong. Botak mlébang nak dukiné koréng suba bolong. Bangun, bangun. Ya, aduh, aduh, aduh. Tuak maling talu sudang goréng layur léngkong. Tuak maling talu sudang goréng layur léngkong. Botak mlébang nak dukiné koréng suba bolong. Perkenalkan, nama adik saya I Ketut Lohan, alias Kopling, Koplar Keliling. Apa sel ngabus wah? Apa ya kal suwénan? Bilang loklot nasinya. Buah sumangka, buah durén. Artinya? Kagak nyangka i botak keren. Buah semangka, buah manggis. Apa tuh? Kagak nyangka adik itu manis. Siap bangkok ngekeh lulu. Artinya? Lo kok milu-milu? Ais, ais. Apa itu orang? Nggak nginang ngauhang. Apa? Ngajanang ngelodang. Apa tuh? Nak buduh. Nyén kor orang Lohan. Coba. Hah, belum tahu. Apa nih? Nyén orang Lohan. Ci. Hah, belum tahu. Tele. Padang gajah mentik di loloan. Banyak bebek di pinggir kali. Artinya? Walau wajah kayak Lohan, banyak cewek jatuh hati. Manang cara cang, no? Engkén. Sandal jepit, sandal swallow. Engkén. Mata sipit kayak Andy Lau. Padang gajah, padang keteki. Padang belulang, padang kasna. Artiné? Soroh padang. Ni malah lemah sek bréng ni. Engkén. Tawang sek bréng. Sek bréng, eh? Bréngsék. Ampura titiang. Engkén. Perkenalkan, nama titiang Botak BBM. BBM, eh? Bental bentul maidehang. Alias Mataram. Adi. Mataram. Mataram. Manusia tanpa rambut. Sing kéto. Apa? Cang suba maan gelar. Gelar, eh? Keturunan Raja Mataram. Mataram, eh? Manis tapi tak tumbuh rambut. Ampura. Titiang maderbé beli niki akéh ipun ngelah gelar. Adi kéto. Awanang mara pesu begelar gelur. Kat goban ia nyak cara gelar sangu. Pasti cang kadén si sahe. Ija ada unduk manusia barak sibak putih sibak. Merah putih. Adi, eh? Bendera pusakaku. Mi. Hanya dua warna. Adi, eh? Sing nyak milih warna né lénan. Yén milih. Pelih ban milih warna, miaga ngajak timpal, miaga ngajak nyama, ngadénang merah dan putih kén, ulah selamet. Cocok. Saja yén begitu. Nang tolih mara kemu. Engkén? Gobané balian pengangé. Engkén? Merah metalik. Merah metalik. Muka merah, mata nelik. Sing banyak, sing. Apa? Ampura titiang. Nah. Sadurung nglantur lugrayang titiang jagi ngabsén. Ih? Uning absén, artinya raos kadi dumun magetik. Ais, amun kelian tempe. Sapasira semeton titiang sané durung rauh, sané sapasira sampun rauh. Engkén né? Artiné pirengin atur botak mangkin ngabsén. Ida dané titiang sané durung rauh raris angkat tangan. Yé. Wéh, sik pring. Pun nak sing rauh kéngkén angkat tangan. Sing. Artiné di jero puri suang-suang tidur. Sing ada angkat tangan. Sing ada. Dapat kita simpulkan, berarti semua sudah hadir. Buah berangan, buah kedongdong. Tepuk tangan dong. Bagian belakang kurang semangat. Engkén? Ngaé rujak buah kedongdong. Hah? Mesuriak dong. Untuk penabuh. Apa? Unyil makan kedongdong. Artinya? Nengil dong. Kemudian nak orang ci nengil, nak kal ngatur ngayak, eh. Eh. Hah? Apa? Kambing se. Hah? Kambing se. Petan jelema tuh. Sing ngerti ajak ngomong apa sing? Ngerti-ngerti cang orén ida dané pang makejang nawang. Come here, come here, kambing se, kambing se. Maksudné bahasa apa tuh? Mai, mai kéto artiné tuh. Bahasa apa tuh? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Allah. Nah. Artiné, oh, yén mai. Kambing se. Yén kemu. Kebo se. Yén kemu. Kebo se. Yén mai. Kambing se. Kemu mai. Kebo kambing se. Ampun gegoh titiang ngelah beli sék bréng niki. Yén kéto sing ja Allah. Engkén, perlu nyoba, nih. Cang kan bisa. Engkén? Mai tawang artiné. Apa tuh? Renek. Merenek. Mai kéto. Oh, yén merenek, mai. Ah. Yén kemu? Rono. Yén kemu mai? Rono nenek. Adi siap bangkok ké lulu. Engkén? Kok milu-milu? Aing. Sing sa bangkok ké lulu. Engkén? Cicing amah kuluk. Artiné? Sing nguluk-nguluk. Pasti cicing amah yéh. Engkén? Nyelek-nyelek, ang. Ah. Kalau berbahasa Inggris yang baik dan benar. Ah. Sebab satu-satunya daerah Bali terkenal wisata. Artin cié? Kita tanamkan bahasa Inggris yang baik dan benar. Perlu nyoba nih. Coba mengucapkan selamat. Good night, ladies and gentlemen. Welcome to Penataran Badung Temple. Polisi. Lalu lintas. Hah? Ada polisi lalu lintas tadi. Ada gitu. Please, silakan dilihat, silakan ditonton. Bondres, Premon, Sekdut, Performan. Ah. Premon, Sekdut, Performan. Sekdut. Sekdut. Ngeseksek suud ngedut. Sekdut seka demen ulian tresna. Oh, gitu. Yén sing tresna dasar dukapan maan ngatur ngayah mai ka Pura Penataran Badung. Di Sidemen ada Pura Penataran Badung. Oh, gitu. Yén di Badung ada Pura Penataran Sidemen. Gigi sing ngomong kahe bengu bon. Oh, sekdut seka demen ulian tresna. Oh. Ida dané penabuh makejang masih sekdut. Sekdut té? Seka demen ulian tuyuh. Forgive me because I can speak English a little. Aduh, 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 aduh. Mémé sik breng cuy. Artiné cang bisa bahasa Inggris, mara bedik-bedik. Satu patah kata beda diucap, beda arti. Hah? Bebeni nyep ija nyetop ditu menep. Forgive me because I can speak English a little. Op. Ngil, ngil. Boka dita cukup tuh. Yén imbuh lén artiné. Oh, gitu. Dadong cang lah tuh. Nah, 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 nah. Tes, tes. Jumuin. Engkén? Hari ini. Hari ini today. Besok. Tomorrow. Sabtu. Tumpek. Kala Sabtu jani sekara kliwon tumpek. Cang nak nakon bahasa Inggris nih. Hah? Tumpek. Oh, gitu. Nah. Jumuin. Nah. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Satu. Satu, one. Dua. Two. 200. 200. Sing lah apa? Tuara. Kadén makejang nak tuara sing lah apa? Engkén maksud ciné? Contoh nyata. Hah? Pisagan cang jumah. Hah? Ulian tuara nyidang membangun. Oh my God. Ulian tuara nyidang meli mobil. No way. Ulian tuara ngelemeng di kafe. Si jelema sek breng. Tuara bahasa Inggris. Tuara. Tu. Dua. Ara. Artiné ulian nganjung dua ngara nih. Yén ada tambah ben lah. Apa imbuhné? 2 hektar. So, 2 hektar cara pojok kena mako nasi. Oke, itu. Ingat kejengit betelah waris. Jumuin bahasa Inggris sing kanggo tuh. Yes. Yang seken-seken nah. Nah, nah, nah. Sing dadi guyu-guyu iseng-iseng. Nah. Masuk. Masuk, check in. Keluar. Check out. Meperiksa. Check up. Miyagang. Cekcok. Bang lancar kéto nak bahasa Inggris, kéngkén. Cara yé bahasa Inggris. Apakah dapat dipercaya ini? Yang penting kan komunikatif, artinya nyambung ngajak masyarakat. Jumin. Nah. Sakit. Sakit, the sick. Sakit panas. Demam. Sakit sesak. The cough. Sing ngidang ngubadin. The pain. Repot-repot, angga kalau ba sing ngidang ngubadin semangka diteba. Benar-benar sek. Bangka iba. Ija ada unduk kéto bahasa Inggris. Jumin kanggo aja sing tau. Nah. Jumin ini ngoyong nih. Nah. Terus iya bahasa Inggris di botak. Jumin. Nah. Bekerja. Bekerja to work. Pas. Mencangkul. Tumek. Bekerja mara-mara. Tumén. Bekerja sing ngoyong-ngoyong. Tuyuh. Yén kéto bahasa Inggris sing gampang. Engkén? Perlu sejang kursus repot liu ngelahang pipis. Seken ci bisa. Gampang. Yén kéto versiné aluh tuh. Seken ci bisa nih. Coba saya. Yén igal-igalan tari bahasa Inggris apa? Di ini di Karangasem terkenal dance. Oh, tari dance. Yén tari barong? Barong dance. Tari jauk? Jauk dance. Tari baris? Baris dance. Yén pasta gigi? Pepsodent. Kepala negara? Presiden. Somahé cerewet? Tuh, dance. Sing dadi orén? Tang dance. Inggris, Ben. Milu-milu carane to. Gitu angki bahasa Inggris. Ah, engkén gitu deh. Yén cara jani mapan anak-anak suba cerdas. Makejang suba dueg. Awan kéngkén? Jani teka-teki. What? Tanya jawab. Nah. Yén ci bisa nebak. Kéngkén? Bisa menjawab. Door prize. Man hadiah? Aw. Seken nih. Gratis. Man gratis. Tawang. Makan gratis. Dija né? Di penjara. Jalan-jalan gratis. Dija? Di lapang né. Ané paling penting tawang ci. Kéngkén? Nginep ketelun gratis. Dija? Di Merajapati. Yang kemarin ci mati ditu. Né aluh-aluh nah. Nah, nah. Né aluh-aluh. Yes. Né aluh-aluh kan. Sampi matanduk di tengah basangné. Tidak mungkin. Sing ada. Sampi matanduk di tengah basangné. Yén matanduk sampi dini di nasné. Ini perlu bang contoh nyata. Kéngkén? Lihat contoh yang nyata. Hah? Sampi matanduk di tengah basang tawang? Kéngkén? Sampi matanduk. Hah? Di tengah basangné. Yén di sisi mabrarakan ia. Ané apa? Yén contoh nasné jitné kena. Ija ada unduk kéto. Hah? Sing ada kéto. Ané apa yén contoh nasné jitné kena? Yén nas, yén nas, yén jit, yén jit. Jelas, Ci. Apa to? Siap masaki. Adi kéto, di. Nah, jani ada panginem lain ka bucu, nah. Oh. Mon? Teka manuk jani. Engkén to? Contoh nas panginem. Ah, oh. Begitu? Jelo. Kan nasné contoh jitné kena. Halo, halo, kéto. Hah? Siap, to. Nah. Né alus cang matakon. Apa? Perlu sing kéweh-kéweh. Kéngkén? Siapé di apa pules? Di kiapné. Ah. Siapé dija malali? Di tegalé. Aing. Di beté. Aing. Di kayu-kayu. Asing. Di tegalé. Aing. Apa? Siapé malali di kenehné? Ih. Ada kata? Keneh malali, keneh sing malali. Ya, melengah aja. Ada unduk tegal-tegal gitu. Nah, ada né kata-kata satu ané. Eh. Pak. Engkén? Hah? Ih. Pang sing kedukin lah sih. Oh. Ngudiang to? Ngiring minakadi Sang Prabu Bawi Srengga. Oh. Yé, ada dini di pangintenan negara. Wih. Da ajum-ajum ci. Ratuné Inan Wibuhin Arta Brana. Ah. Inan Pascat. Wih. Paling sakti. Nah. Paling dueg. Paling? Paling tegeh. Ah. Paling demen ngemaling. Ah. Sing dadi orang kéto. Sing dadi. Sing dadi melecehkan seseorang. Parabné sugra tabé pakulun, pasing kacakra antuk bawan Ida. Ah. Ida Sang Prabu Bawi Srengga. Wih. Pesengné Bawi Srengga, tapi rupa bagus apa? Masemetonan sareng kalih. Ah. Ané alitan maparab Bawi Srenggi. Ah. Kéwala ané iring déwék lantas maparab Bawi Srengga. Rakan Idané. Bener. Ah. Aduh, Déwa Ratu. Sing ada ngasahang kéwala abesik né sing demen cang. Kéngkén né? Ida nak rangseng-rangseng. Nisen bo, nisen bo. Gigis pelik piong. Nah. Nakin orang cai rangseng-rangsengan? Pemulung teka, Not. Hei. Tukang saup. Adi pemulung orang cai? Hah? Iya né. Gumi, gumi betertib sing ada pemulung, bedik ngomong. Hah? Nah, tawang né sudagar né. Yé. Sudagar apa? Sudagar tabia wah. Adi kéto, adi cai masaut? Nah. Engkén, nah. Nang uyut. Yé. Ma engkén? Sujatiné nak sing kena ban cai. Kéngkén, adi nguyut di? Adi kéto cai matur? Ngudiang men sing kena? Tagihan kéngkén cai, tetagihan maboré kayu nase. Apa madan boré kayu? Sing nawang boré kayu? Eng. Cét tawang cai? Ah, da cét to. Nyet cai ya? Kalau prado di dia. Woi. Kalau ngidiang merado nyet. Melitu ci sing idang. Nal. Yé. Sira puniki, sira, sira? Aduh. Telah sesuunan cai. Dah. Sira? Sesuuné. Sesuuné kén? Yén suun ké sesai. Serangga gelah. Oh. Gak, gak, gak. Gak, duka Ida nyén. Ida sesuunan Bawi Srengga. Oh. Prabu dini di Puri Pegintanan Mercapada. Ah. Aduh, Déwa Ratu. Tegak, wak pang mawibawa pamedal. Negak, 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 negak. Negak, negak. Siaga, cai siaga, gelah pamedal. Sampun ayah. Sang Prabu. Ngerangsul. Emat. Oh, artinya Kedék Emat. Emat mangkal karya. Oh, gitu. Adi kéto cai Kedék. Inggih, mangda seimbang tu. Niki wastané Kedék Rwa Bhinéda. Kedék apa misi rwa bhinéda? Aduh. Jani tawang cai. Bumi masan krisis. Inggih. Sing dadi nak kedék-kedék kuos begitu. Oh, kénten. Hemat anaké kedék. Mangda hemat. Nah. Nggih, ipun hemat titiang né boros. Nah, iya. Pang wénten kan pengeluaran tu. Inggih, inggih. Yes. Aduh. Bagus apa ki? Dija kelalian samén pada. Di swarga suba biasa. Suba biasa. Segara suba biasa. Suba biasa. Di luar angkasa mara sing biasa. Sing biasa né. Iya, yén alih di luar angkasa tawang. Cara nyén Ida? Waluya kadi as. As, é? Astronot. Ida, Ida, kayak ngalih kelas aé. Nggih. Yén di luar angkasa cara astronot. Kamu di luar tu. Oh. Oh. Yén betén? Ci, tu. Cang. Oh. Pasti lung. Cara as. As, é? Aspal. Sing kéto. Pilih benci ngindak Ida. Nggih. Yén cara di Jakarta percis cara penyanyi. Nggih, tu. Ah. Penyanyi. Yén di Jakarta, percis cara penyanyi Ari Lasso. Terkenal. Terkenal. Tuh. Yén di Bali, Nggih. Cang, Cang. Nggih, tu. Ari Kencana. Ari Kencana. Yén ci. Yén cang. Ci. Oh. Ari, Ari. Rakyat gopoh. Yén penontonnya Ari, Mas, é. Apa? Wih, bobo. Sing, yén cara di India mara ada anu saé Ida, é. Nggih. Cara bintang film nyalis di tebel tu. Mat. Shah Rukh Khan. Oh. Dong. Oh. Yén cang? Yén. I Surkan. Yén cang? Yén ci? Oh. Ci. Oh. Rongsokan. Yén ci? Apa? Rengsekan. Yang pernah makan cangan, cai. Nah, nah. Inggih. Inggih, terus. Nah. Yén mula pamargin Sang Maraga bagus apeké. Sing ada ngasahan. Ha. Prabu-prabu penyanding makincang kasor. Ngamap kasor. Nah. Ha, dah, dah. Di nyengking bangkiang, dah, di nyengking bangkiang, é. Wih. Aliang inakang, aliang imba. Cara apa? Oh, di nyengking bangkiang dadua tu, no. Oh. Percis. Cara apa? Cara katik cangkir sama katik dadua. Ada cara cangkir orang, cai. Nemu ada-ada dogén. Lus, lagi. Mula ada sing setujuin, Cang. Adi kéto. Yén cara timbang jeg pragat bawa tengané. Kéngkén adi mapirian. Ci gén sayang. Yé. Mara cang inget. Mara cang inget awang. Hah? Kéngkén carané né, rahasiané apa? Cang nak ba mawinten da gugur cang. Mawinten apa né? Dadi mangku cang. Ih? Jeg idep nyatua. Dadi mangku. Sing dingeh orta. Parekan kurang ajar. Iya. Mangku apa sih, né? Cang jumah dadi mangku, Bang. Mangku, eh? Tiga profesi berbeda-beda. Tiga profesi, né? Au. Ping telu dadi mangku. Au. Oh, engkén, né? Semengan, tengaina, peteng, né. Oh, gitu. Ada gugur, Cang. Yén semengan mangku. Semengan mangku tawang ci. Mangku, eh? Mang kucit ngamah. Tengai mangku. Mang kuluk ngamah. Sanja mangku. Mangku masih tu. Apa? Mangku. Apa rahasiané né? Rahasia tawang. Jeg ci kan. Iya, ada nak demen ngamul-ngamul kéné, halo. Apa né? Ini kan termasuk masalah. Hah? Atasilah tanpa masalah. Wah. Jangan pakai O. Jangan pakai O. Pakailah O. Pengang saja. Jangan pakai otot. Hah? Pakailah otak. Kanti laglag nasi. Nah. Ulian pakai otak nih. Ah, otak. Contohnya apa nih? Contoh nih. Ah, contoh nih. Cukup mengucapkan tiga patah kata. Modelnya? Pertama ngorang la iyalah. La iyalah. Ah. Begitu? Kedua, Hah? Mana aku tahu. Mana aku tahu. Nomor telu. Nomor telu? Silakan. Hanya tiga rumus nih, kan? Yén bah hafal ngorang to jeg selamat. La iyalah. Ah. Mana aku tahu. Ah. Silakan. Ah. Jeg sayang apa jani? Hafalan jani cang menang. Ih, ternyata gampang. Apa itu? Beres, Bos, beres. Kalau ngalih pang sayang, jani pang taén, sembeli mona, jani pok nih. Hah? La iyalah. Nyaman ci botak ija. Mana aku tahu. Tanjung cang aja ija. Silakan. Hah? La iyalah. Nyaman ci botak ija. Mana aku tahu. Jagur cang aja. Silakan. Apa rumusnya mau pelih mau badeng nih? Aji jajak. Kan demen. Kak. La iyalah. Adi urung cai kéto nyaman cai ya? Mana aku tahu. Yén antep derasnya. Sorry yo. Tuh jawabnya sorry yo nih. Dua cai masaut. Titiang mataken napi pelih titiang. Adi dipukul. Inatu ancuk terus. Yeh. Hah. Yén lagi ancuk ci. Tetep ragat nyaman cai. Ini nagih ancuk ci nyén. Sing masak cang nagih hantam mo. Jangan ada yang lain melali aja benar-benar. Hah. Melali aja. Jam melali. Ke semua, eh? Semua hijau. Semawang. Semua baung. Ada saja ngajak aku melali. Ampun, ampunan, ampunan bas kemas kan parang titiang yang botak. Ada bas Yén titiang mau pamit kan boleh kalau ada wong parang kadi titiang bagus. Ampun kelas cetaknya tuh. Yén kodewa purun jagi mukul titiang mati titiang ben bidan. Titiang nak mengidap penyakit puniki gelem-gelem titiang. Ih. Dong cai nak gelem. Nggih. Nang gelem kéngkén kono cai. Mengidap penyakit urat asam. Asam urat. Ada apa, ada apa ya? Asam urat. Ah, ada apa ya? Ah, kéngkén kono kéngkén. Ini misalnya periksa dokter. Ah. Cang diperiksa mengidap penyakit asam urat. Ah. Makan harus teratur. Woi, harus mabrata. Sing dadi makan né kering-kering. Oke, itu. Kering-kering tuh. Nggih. Modelné? Kering-kering terus dar uning kedewa. Hah? Telepon bel sepeda munyin jangkrik. Ada kena seger sing ada nang sok telepon. Yén titiang nak tios tuh anu tuh. Apa? Ah, keluhan titiang tuh. Yang cara ngajak nyaman. Ari sekat titiang anu ngerasa kencing manis tapi tuh kadar gula tiang agak naik lah dikit kan tuh. Oh, cai kencing manis. Ah, tiang ten bayang makan sorot berminyak-minyak tuh. Ngomong kelapa asem kecerot. Nyén orang kos tirta. Yén jumah megarang somah ajak panak tiangé, kala ngraos tiang panak tiang natak mengapa sangku teka. Nunas tirta pe teka. Sing bayang makan sorot berminyak tuh, ngerasa sakit kencing manis. Apa tuh contohnya? Oli bensin gitu. Apa hubungannya makan oli gitu? Oh, nenek orang. Wah, gitu. Sing dadi gitu. Jangan alih-alih dinya dua-dua gitu dah. dané di Karangasem, oh. Nah. Oh, gitu. Oh, ya, iyalah, iyalah. Kok aul truna-truna ini ya? Ganteng-ganteng. Uning napi sami ganteng nika uning Eko Déwa. Ganteng. Ganteng. Garang tengkorak. Orang nanti ganteng, pang apang tiang orang ganteng gitu mara ya. Inggih tuh. Mangkin medal itu. Nggih. Adi kéto cai matur. Nggih tuh. Napi sanang baosang parekané sampun wénten ring ajeng kadi mangkin. Yén cai kal matur, Dwagung adané gelah. Hui. Nggih. Melah matur ngaturang bungut. Hui. Amang. Yén awak jaba madan bungut. Oh. Yén ida alus bunguté. Apa? Bungut. Yén raga jaba bunguté. Bungut. Bungut. Ah. Yén agung? Bungut. Sapunapi patutné titiang? Patut iraga bisa. Cai nuding-nuding Dwagung tuh sing dadi tawang cai. Éngkén carané? Sor singgihang namanya. Oh, nawar. Ni madan nuding tawang. Éngkén? Pas nuding kéné naé. Sing nuding tau. Oh, gitu. Oh. Takah iba dadi parekan. Takah. Éngkén patutné matur kén sesuunan. Oh. Pang sing ulian cai maka dados rered tes kewibawan gelah dini. Sesuunan titiang Cokor I Déwa sayang Cokor I Déwa dah Dwagung. Bilung asané no. Kéto sing sesuunané yo. Lung, lung asané lung, lung. Adi lung. Nian di motor sing bakat usut, dini bakat usut. Apa hubungané to? Ijo kan. Umat bengang né. Eh, tawang ci to. Ada dogén orang. Sesuunané tawang to. Sesuunan. Dipertegas menunasin. Oké, nggih. Aratu Dwagung sesuunan titiang, ji kuda mangkin tabiah suun. Adi gelah takon cai. Wah, ji kuda? Tenang tabiah lah, nah. Di 13. Émén dagang tabiah. Udang-udang napa keriting cara tabiah. Ai, nakal saja ngadep tabiah dini. Yang japan makéré tasan besuut yang ngatur ayah dini nyen kaput no kampil nyen nah. Dah, nak nik monto bengelah geginan ni. Éngkén? Yé, to nak magaé di Djarum, Bu, cang. Djarum, eh? Jaga rumah. Jaga rumah. Sing dadi nik jaga rumah, nik anak-anak harus sekolah. Harus rajin belajar. Ikuti kata Bu Guru ya. Nggih. Mapan pelajaran itu disebut long life education. Tawang long life education. Éngkén to? Né borong lait pang kijem-kijem. Anak-anak harus rajin belajar. Pagi-pagi harus gosok gigi. Kalau sudah malam harus belajar. Yén bapak ibu sedang bekerja, anak-anak tidak boleh mengganggu. Oh, ngerti ya? Ngerti, ngerti. Kéto-kéto, ora lani ora jenik. Eh. Yén sing orin to. Jalan, yén ngudiang bapak majaran-jaran maksudnya. Wéh, alit-alit ibaratkan kertas putih. Nah. Sajan. Iya, sing gitu. Melah ngurung alit-alit né, alit-alit né nu cenik-cenik né kan dadi manusa jani to, Bang. Manusa, eh? Manusa, radéné nu dadi manusa sing ya kéto. Ngidang melajahan raga, artiné nu cenik-cenik. Oh. Nu truna to, buat nikmati hidup ini. Hai. Anda ini adalah manusia kalau masih muda. Hai. Manusia. Angkara, angkara. Mangda jenek Ida malinggih, kawasané ngenteg linggih. Adi cara Dharma Wacana. Eh. Dadi sing kéto. Bapak Ibu bekerja apa sing kéto kan uruk-uruk ngajak alit-alit. Dharma Wacana to perlu dicerna, diresapi. Awanan ada média-média, jani kan perlu. Nak lingsir-lingsir, mau Dharma Wacana pamekas, sugra pakulun Ida Peranda. Peranda to ada banyak tingkatan di Bali. Ada banyak tingkatan. Ah. Modelnya apa? Cara di gumin cang liu ada peranda. Ada peranda. Ada peranda paling tegeh. Ada paling tegeh. Ada paling enep. Ada paling enep. Ada paling nakal. Ada paling nakal. Ada paling cepet. What? Yén paling tegeh, ha? Sugra, Peranda Gunung. Yén paling enep? Peranda Lebah. Paling nakal? Pranda bajing. Paling cepat. Pranda buruan. Da pramada ci ké nak lingsir sing dadi. Itu kenyataan nih. Oke. Jangan ada nak orang biasa tuh. Oke. Sing tingkatan sulinggih, ada nak pesengan sulinggih, ada. Ada mau pertegas, kénten tuh, nggih. Suud bebangklekan kita jadi makan. Napi sanang baosang? Durus mawacana. Margi tuh. Margi kijo. Inggih, inggih. Durus, durus, durus. Duaning Kodewa mun medal enjing kadi mangkin saha ngaraga. Riantukan yari puniki sugra pakulun Ida Bawi Srenggi nénten nyarengan sapunapi parindike. Nah. Tur maning jagi lunga kija I Ratu kadi mangkin. Jeg gegéson pisan. Baos Cokor I Déwa. Inggih. Cerak kekalih baos nira jani rangga. Inggih, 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 durus, durus. Inggih, inggih, titiang. Napi, napi, napi puniki? Gelisan, gelisan duaga. Celaka, Ratu. Titiang. Ya. Ada lah ké gelah dini di jagat Peging Nenang, dini di Marjapada. Patut. Ngisi panjak ngeman gumi. Kéngkén kadén jani panjaké cai suba ja nawang. Sap, inggih. Yén dija kadén tuna baktin gelah kén Ida Sesuun. Pamekas panjak-panjak sané ngamargiang darmaning pamaculan, kok ya kadi asapunika. Kaginane panjak kula tuah bertani. Inggih. Tuh, jani tasan ana landana kén panjaké angono. Idup di kauripan ya wéh. Duh, jani masang saya sing makuapa. Keni kegeringan panjak-panjak duéné para petaniné. Sané ngoné titiang kan niki méwah antuk titiang Dwagung. Petani nyangsan-nyangsan sulit mangkin di Mercapada. Adi kéto dah. Ada né jani sawah carik makejang kulina betul. Tuh. Suba kapling-kapling apa investor sing kéto. Maning nyak-nyakné nu ada carik ané dadi isina padi. Liuna prabea tekén penghasilané. Aduh. Tuh, Déwa Ratu. Jagi sapunapi raris mangkin. Di subané kayun-kayunin gelah. Inggih. Pamidah gelah nunas cica, ngajaki panjak pangrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi, nganti jani kondén nekang asil apa. Tuh, Déwa Ratu. Men-men sapunapi raris jagi pikayun duwé, indayang lawa-lawa ri sajeroning pikayun. Di subané gelah maan ngipta krana. Inggih. Ditu di pamrajan, ada tasen pawisik ditu pangandikan Ida Sang Resi. Oh, Begawan Puri puniki. Ah. Inggih, sapunapi wacanan Ida? Koné gelah apang lunga kema ka swarga loka. Benak koné Ida Betara Sri linggihang di sekala. Sekalang mriki ring jagat. Aduh, kang sungsung tekén panjak pamekas tekén para petani. Wong ngidang koné yang mupu padi utawi apa adan séla ditu di carik. Abiané panjak. Ah. Padi panjak masih luung. Sarwa tumuwuh panjak ngancan luung. Dini sanang patut menak Ida Betara Sri. Tuh, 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 tuh. Wéntené malinggih ditu di Siwa Loka. Nah. Men Kodewa uning swarga puniki. Irip engsap, cai. Inggih. Ada pasuécan Widi dugas gelah nganggon yoga ditu di Wanasari. Betul. Ada kapica tekéning gelah serana, ané ngidang nyujur ané madan swarga loka. Aduh. Jani bakesempatan cai ngajak dadua. Tangkil ka swargan, tangkil. Lali ka swargan. Nunut paican Ida Betara, boleh sakit. Nggih. Kénkén, cai. Titiang wantah sairing pang taén lali ka swargan. Ah. Ah. Yén begitu cai ngajak dadua. Siaga, siaga, siaga. Ah. Si swarga loka jani. Benang di memati kadung sing maan swargan, no. Bejani kal lali ka swargan. Artiné jani kena yén dadi pan sing uga lén tegak kemu. Engkén, no? Kereta api kan tegak kemu. Wah, ija ada ka swargan negak kereta api. Lain kok ka swarga apa kereta api. Pan cai kal ka swarga ada kal majalan. Nggih. Ida cai majalan. Inggih, sapunapi kayun tuni tiang pantang ngiring. Inggih. Inggih. Dungelin selera ningat nyana, ah. Kalan bayu sabda ida. Artiné tiang milu mangkin kal magadong. Cai ngoyong di siku tengen, siku kiwan gelahé. Ah. Sing dadi usuk-usuk, cai. Inggih, inggih, tuh. Nah. Dadi kesek sisi, mapan ida kal nungaling adnyana, kal makeber gitu. Oh, gitu. Oh, pang taén, pang taén cara Adam R, maklimpung di pasih. Iya, ning gitu. Terus. suasana no. Anda telah memasuki wilayah Badung Banjar Okan. Hah? Tawang cai. Apa orang gitu? Pura Penataran Agung, Mbak, gitu naik. Oh, gitu. Oh. Anda telah memasuki Desa Sidemen. Tadi di Sidemen? Oh, baru ke di peken, baru ke di peken. Nak ke swarga. Oh, ini, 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 dor tebola nih, dor tebola. Iya, iya, terus tuh. Woi. Apa saking tebola gitu, ampun, ampun. Apa, ampun. Apa itu? Oh. Oh, setana ayatana dini. Oh, kénten. Nah, nampak mangkin. Ngiring. Aduh, wih. Di swargan ada jaja magantung ditu no. Ada ento punyan kayu curiga. Mbe Déwa Ratu kéné. Aduh, Déwa Ratu, badi ada yang menjelawat ini. Nyén di retone jadi berat-berat pesan itu. Hah? Sekana kamu unduk malu mi. Hah? Oh. Pasti nih. Oh, sekana kamu takut malu. Aduh, nih. Ini. Sekana malu. Ah, sekana.